The protesters demanded the use of Roman script for the language in all examinations conducted in the state. We want to learn Kokborok subject in Iko, tamo doctor naijagwi phaiwi silirok rwi tei hydrop. Kaham khe achuk se maliya. Bahai tongbai khajana mari kiching song kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Haini hai norokni bagwi tini latest update video twi phaikha, hwnkhe norok nai tongdi phwrwngsing paithak jora. Tamni hinkhe tini chwng saimankha chini jeta short film khlainai takhuk actor je Lila eba Nirmal Debbarma bo tini accident wngwi bo hospital o admit mankha, aboni yagulo hwnkha khe bo nogo phainai bo vlog khlaiwi sakha je bo tamni bagwi accident wngkha. Hwnkhe tei kaisa update hwnkhe obo hai je bubagra bini Facebook ni bisingtwi khe bo Kokborok jeta script no twiwi je Roman script bai je a sannano twi bo kok sakha. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe bubagrani je takhuk khoroksa je bini kaya swnamani eba mangthong swnamani aboni jeta pali eba colour rwi paikha, abono twi chwng tini saiman lainai. Hinkhe norok o video no puila simi paithak jora nai tongdi. Hinkhe phaidi tini video no chenglai sinai. Chwng puila chwngno phaidi saimanlaino je Takhuk Lila. Takhuk Lila eba Nirmal Debbarma bo khoroksa jeta short film khlainai, je Kokborok short film khlainai, Kokborok short film no bo Kokborok short film khlaio eba KSF o. Hinkhe tamo wngkha bo aswk salni bo tini sao bini a je vlog o sao uansugwi maya je obo hai khe accident wngwi thangani hinwi scooty bai. Bini sajwkno bo school o tunna hinwi thangmani, hinkhe bo kiphilwi phaikha, hinkhe aphuru bwsajwk bai kwnwino bo kwlaikha. Kwlaikha hinkhe bini sak dukhu mankha, bini sak dukhu manwi bini yakung tei bini yaphakrok bebakno dukhu mankha, injured wngkha, bo belai kheno serious wngkha. Hinkhe tei bo bini je vlog o sao, video o sao je bo imangrokni kokno agirogo poito chaya, tamni hinkhe bo imango hor nukma phun. Aboni bagwino omo hai wngkhana hinwi bini uansukmani. Hinkhe norok saimankana, hinkhe aboni bagwi norok je jara je Lila no je chajaknairok, je favorite wngjaknairok, Lila ni fan rok, norok Lila ni bagwi norok surilaidi, Lila daktino hamnani wngthun. Tamni khe bini short film rok belai kheno naithogo, bo belai kheno comedians, belai kheno comedy khlainani rwngo. Hinkhe guys, tei kaisa update hinkhe obo hai je bubagra bini Facebook page ni bisingtwi omo hai khe bo swikha je, "When we ask for liberty to choose our own script for our indigenous language, hashtag Kokborok, we are not asking for something which is unjustified or unreasonable or unconstitutional. It is our right and we will fight for it," hinwi chini bubagra o jaga sakha. Hinkhe bo jaga omo hai kheno sana naikha je chwng jephuru chini je Tiprasarokni bagwi je Kokborokno chini sakni je basa hinwi chwng je sadinota sankha hwnkha khai, aphuruno chwng amo hai je o jukti sara chwng eba chwng kuno atwi an je constitutional twi chwng sanya, tamni hinkhe abo wngkha chini manthai tei chini manthaini bagwi chwng tini choba khlai thangnai hinwi chini bubagra o jagao bini Facebook page ni bising sakha. Hinkhe norok kaham kheno saimankana, tabuk phano chini Tripura hasteo je Kokborokno, Kokborok language no twi Roman script bai swijakna twi tabuk phano andolon cholai tongo. Tei abo mwthangjakglak, abo cholina thangnai je abono twi constitutional right twi abo je sak jora twi khe abo sanjagwino tongnai. Hinkhe tei kaisa update hinkhe obo hai takhuk khoroksa je Poddo je Jamatia, ang bini bumung kisa pogwi tongkha. Hinkhe o je kaya swnamnai eba mangthong swnamnai takhuk bini je bubagrani je mangthong swnamkha, hinkhe a mangthong swnamma de video to norok nukkhana kwbangma YouTube channel no. Hinkhe tabuk bini je mangthong swnamani hinkhe norok oro nugwi tongkhana, tabuk completely bini o je mangthong swnamani colour riwi eba rong riwi paikha. Hinkhe norok nainaidi, obo wngkha bubagrani photo, obo wngkha bubagrani murti eba bini mangthong eba kaya. Hinkhe belai kheno same same khe, belai kheno sollai khe bo rong rok riwi nai naithok khlai tonikha. Norok tini no update sai mankana, hinkhe norok tongmano o video no chajak hwnkha like, comment, share khlaina ta pokdi. Tei omo hai related video nai tongna muchungwi tongo hwnkha khai Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi. Tei bubagrano hamjaknairok bubagrani bagwi jotono bubagra long life hinwi sidi. Tei haino hai chini chini je takhuk Lila bo tini accident wngkha, muitu khlai rio je Khumulwngo bo tini accident wngmani tei bo tini injured wngjak, bo belai kheno sori hamya wngjak, bini yakung kisa derakha, aboni bagwi norok jotono bini bagwi prayer khlai di. Hwnkhe aswkno jotono hambai, bye.